Hello, hello. Atu zong Lai hlabia kherhlainak ka van tuah lai. I tutan i ka van thimmi hla cu Tuanphung an chim tawnmi ngambawm timi hla kha si. Hlaphuahtu hi BH Van Or ti si. Artist kan timi a artist min cun BH Van Et Len Fu ti si. I mah hla hi hlan hla hlahlun a si caah a hmasa bik i a satu a si men lai tiah keimah nih ka ruahmi cu Pi Ṭial Zi si. I cu dih hnu cun kan farnu Van Hlei Sung zong nih khan a van cover i Van Hlei Sung kha cu nan theih dih ko lai. Hlaphuah thiam zong simi, hlasak thiam zong simi, ka upa bantuk i ka ruahmi aw ṭha taktakmi Simon G. Lian a van sak ve ṭhan. Cun Thla Dim timi Dim Dim nih khan van cover ve ṭhan. I cover tu hi an um pah len ko, a dang cu ka van langhter ti lai lo. Kha vial kha nih khan an rak sakmi hla kha si. I atu bantuk Lai hla kherhlainak timi ka van tuah tikah hin keimah hi Lai bia le hla thiam bakmi ka si hrimhrim lo. Keimah zong mi sinah hlethlai chom in hlaphuahtu simi hna le Lai bia le hla lei ah a thiammi kan u le kan pa le kan pu le sinah ruahnak he tiah ka hal. Dictionary he hlethlainak ka tuah cuahmah buin keimah zong ka cawng cuahmah lio si. Cucaah kaa palh sualmi um khomi a si ti kha nan ka ruah thiamnak lai kan nawl hna. Kaa palhnak le a si lo tukmi wrong information ka ti sual pingpang nan ka hmuhpiak sual ahcun comment zong ah siseh, pumpak zong in siseh, cauk in zeitindah an rak ṭial ve, zeitindah an langhter timi fianhternak te he rak ka chim fiang ve u law tiah kan nawl hna. Cun kha bantuk ruahnak pek kha kaa lawmh tukmi a si ti zong kha ka van chim ta. Okay, ka van chim hlan te ah ka YouTube channel subscribe a ka tuah rih lomi nan si sual ahcun subscribe na ka tuah piaknak ding in kan sawm. Cun ka Facebook page zong follow le like le share zong na ka tuah piaknak ding ah kan sawm fawn. Comment tete na van ṭial pah bu le like le love react te hna na van ka tuah piak pah bu in khin share te na ka hmeh piak ding in kan sawm fawn. Okay, hla ka van play lai. I a hla tu hi hlan hla a si caah hlan lio i an rak sakmi Pi Ṭial Zi nih a rak sakmi aw te kha ka duh caah mah music in cun kan van ngai ṭi hna lai. Okay. Tuanphung an chim tawnmi an baw, zuun ngeihnak in a ciam an ti. Siseh teinak in a tuar hlei lai lo, a fak tiah zeizong ka tahchun. Ciampi ko ne ning leidai tang ah. Okay, verse 1 kan van ngaih le cangka bak in khan hi hla hi cu zun ngaihnak hla si ti kha aa fiang. Tuanphung an chim tawnmi ngambawm zun ngaihnak in a ciam an ti. Siseh keinak in a tuar hlei lai lo. A fak tiah zeizong ka tahchunh ciampi ko ne ning leidai tangah. Okay. Tuanphung an chim tawnmi ngambawm ti si kha te nganbawm kong he pehtlai in khan ramdang i a ṭhangmi kan fanau le nih an fian lo sual ah Zultling le nganbawm timi tuanbia kan nei i cucu Lai tuanbia ah ngaihchia taktakmi tuanbia a si. Nan nu sin maw nan pa sin zong ah rak hal ve te hna u. Tuanbia kan ngeihmi hla kha van chimmi ka si. N-Z-A-N ngan timi spelling si loin N-Z-A-M ngam ngambawm tu si tiah hlaphuahtu Pu Van Or nih a van ka chimh hnu lawngah keimah zong ka theih ve. I zun ngeihnak in a ciam an ti ti si. Nganbawm hi cu zun ngeihnak bak in a ciam ti cu thih kha si ko. I a thimi si. Siseh keinak in a tuar hlei le lo ti cu mu. Van ruat hmanh u law zun ngeihnak bak in a thimi pa cu takaw keimah nak hmanh in a tuar la lo ti cu. Mak tuk te. A thimi cu an va thi zeihmanh tuar kho ti lo. A nungmi nang le kei ca cun vawlei cung harnak le zun tuarnak kan tuar chung paoh kan thih hlan lo kha kan tuar lai caah a nung rihmi caah cun kan tuar hrimhrim dah ko ti kha ka hmuh. A fak tiah zeizong ka tahchunh ti cu mu, a fahnak kha tahchunh dih ko zeizong vialte he. Ciampi ko ne ning leidai tangah a ti. Ciampi timi cu ciamh timi cu thih kha si ko. I thihpi ko ne ning vawlei tangah tinak kha si. A lungfak tuk tinak kha si ko. A chorus kan van ngal hmanh la maw? chorus bia ka van rel hmanh lai par ṭha bang in ka bih zun len tawn lenpi hawi sinah mui cuang khun ai iang khotu an um lai lo par dawh a zualtertu ti si par ṭha bang in ka bih zun len tawn okay par ṭha timi cu pangpar dawh tinak kha si ko pangpar dawh bang ka bih zun len tawn bih zun timi cu zoh thla zoh cim lo ti kha si ko lenpi hawi sinah muicuang khun ai ti muicuang khun timi cu ai dawh khun tinak kha si ko iang khotu an um lai lo ti si iang timi cu duh nunnak langhternak caah hmanmi si hawinak in duh nung deuh tinak kha si cu hmanh ah duh nung deuh ti hmanh si lo iang khotu an um lai lo ti si amah nakin duh nung deuh mi an um lai lo ti khi si par dawh a zualtertu ti si par dawh timi cu a bik in kan no lio caan kan nungak kan tlanval kan par lio caan deuh khi a si in ka hmuh par dawh a zualtertu aa dawhnak a zualtertu kha si a chorus ah hin nungak nu hi aa dawhnak a van langhtermi kan zoh tikah muicuang khun a ti iang a ti par dawh a zualtertu a ti fawn tikah hin hi nungak nu hi cu ai dawh bak lai a pumrua zong ṭha lai muidawh pumrua ṭha muidawh samthlai rem aa dawh taktak mi si lai timi hi a fiang verse 2 van ngai hna lai. Tual hawi tam hna lai lamnak ka hoi ngam lo kei ca ṭahnak Mit hmuh lo cung khua nu run nuam ah khin leicung kan ṭha nak har hmanh seh rauthla nih kawl len seh nun nen cu. Okay, verse 2 hi ka van chim hlan te ah hlaphuahtu Pu Van Or he kan i chawnh lio ah a ka timi cu verse 2 a bia le verse 3 a bia kha an ka thlenpiak sual ti caah khan amah i a rak phuah ning cang tein khan a bia tu in ka van in rel piak hna lai i ka van fianh ṭhan lai. Rawl hawi nih tem hna lei lawmhnak timi cu a hawile nih tem in an tem in in timi lei lawmhnak vawlei cung lawmhnak kha maw ka hoi ngam lo kei ca ṭahnak anih nih khan cun hoi ngam lo hoi timi cu zoh kha si ko hoi ngam lo zoh ngam lo cuanh ngam lo ka cuan ngam lo ti bantuk kha si i ka hoi ngam lo kei ca ṭahnak an i lawmhnak kha nih cu hoi ngam lo zoh zong zoh zoh duh lo zoh ngam lo ti kha si ko kan tlonlennak fing le tlang dawh hna nih an cin ko rih lai bia le hla khundim in sempuak cawi hnu zongah khundim in sempuak cawi hnu zongah hei ti duhnak cu va dang an va neih hnu nupi dang an va neih hnu zongah khin an rak tlunlen tawnnak fingtlang dawh hna nih khan an rak chimmi bia le hla kha an i cinken ko lai ti duhnak kha si an cin ko rih lai bia le hla ti kha maw hi mah zawn te ah hin khundim timi hi van lang ṭhan i hla pathum reaction ka tuah cang i a pathum ning tein khundim hi aa tel peng khundim kong ah khan comment tete ah biahalnak tete le duhnak van chimmi tete zong kha tampi a tam ngaingai caah khan a van fiang deuh rua te ka ruahmi cu khundim timi cu Pu Hrang Tiam dictionary chung zong ah khan va zoh hmanh u law va neih ti bak kha si ko holh thuk a si i hla ah a cuang te khunturh timi zong kha van peh chih i anih cu khunturh timi zong kha va neih ṭhiamṭhiam si kan pa David Van Bik i a dictionary ah cun zeitin dah langhter ti cun khundim timi cu duh dang ngeih ruangah va dang neih tak ti bak kha si nupi dang neih tak a ti bak lo hi mu va dang neih tak a ti cun Pu Hrang Tiam nih a ṭialmi dictionary ah siseh Pu David Van Bik nih a ṭialmi ah siseh a dangdang holh thuk hei ti bantuk pawl ah khan hei zoh cio ve u law kan pa le ca lei fimthiam mi hna nih khati khan an van ṭialmi kha van langhter ṭhanmi si. Okay, si cun cang thumnak van zoh hmanh hna lai maw? Kan chan ai ling riangmang cang lai, leibung kir ṭhan ti lai lo. Kan kan lennak fing le tlang tawn hna nih Mah ka zun te kha cang thumnak le cang hnihnak kha a bia an thlen piak mi a si. Okay, a hlat a cang tu hi a rel in ka van rel piak lai i an thlen piak ka tinak cu an rak palh piak ka tinak kha si lo. A hlan lio ahcun hlaphuahtu nih hin tingtang in a sak sawhmi kha an thiam i mah kha an va record mi kha si. Mah lio chan ah khan cun hlaphuahtu zong va hal len kha a um lem lo. A ka van chim cia bantukin an palh ka tinak bak kha si lo. Anmah le an thiam ning khan record kha si. Kha ruangah khan hawi paoh kan i ruah thiam hna hau. A bia ka van rel lai. Kan chan ai lim riangmang cang lai, nehbung khirh ṭhan um ti lai lo ti. Kan chan ai lim riangmang cang lai, fian hau lo. nehbung khirh ṭhan um ti lai lo. Nehbung khirh timi cu rak kal cianak hmun le hma lam hei ti bantuk te hna khan va kal ṭhan hei ti kha si ko fawinak bik in maw. Mit hmuh lo cung khuanu run nuam ah khin ti cu vancung ram nuam kha si ko. Leicung ah ton ṭhan har hmanh seh rauthla nih kawl len seh nunnem cu ti rauthla timi cu kan thlarau nih a thih hnu hmanh ah khan thlarau nih khan kawl ṭhan te seh ti duhnak bak si ko he thih hnu pin lei tiang maw. Ah. Verse 4 van ngai hmanh maw. Zasuat ar bang in dun khat ah lengti a rem lo maw ka daw. Lungsi saduhthah le dawtnak bia cu hmaiṭi si in law chungah zungzal in lawmhnak a tling cang lai. Verse 4 nak zongah hin amah hlaphuahtu nih a rak ṭial ning a bia ning te khan a rak si deuh lomi tete zong kha rak um i amah nih ṭha tein a bia a van ka chimh ṭhan mi si a rel tun ka van in rel piak hna lai. Okay. Zazuat ar bang khin bawm khat ah a ti. Zuatmi ar bang in bawm khat chungah tinak kha si ko. Hla ah khan zazuat ti khan a van cuanter a si. Lenṭi a rem lo maw ka dawt. Lungkil saduhthah dawtnak bia phuntling phai ṭi sih run in dawh tangah cun ka lei lawmhnak a tling cang lai a ti. Run inn khat chungah khuasa ṭin i um hna sehlaw cu kan i um i dawtnak kan phai hnu lawngah lei lawmhnak a tling cang lai ti hi vawleicung kai lawmhnak cu a tling cang lai ti kha a donghnak ah ai lawmhnak a tlinnak ding kha van chimmi ka si. Okay, hi hla tuanphung an chim tawnmi ngambawm timi hla nan van ngaih ṭhan tikah hlaphuahtu nih a phuah duhnak tete le zeitluk lungfak ngaihchia dah rak um, zeitluk zaangfak te dah rak si timi kha hun lang hrim ṭhan lai tiah ka zumh. Thawng pakhat te thanh kan duh hna. Tu hla a phuahtu a simi kan pu, kan pa, Lai bia le hla a thiammi, kan upatmi Pu Van Or nih a rak phuahmi, an rak sak ciami pawl ah a lar deuhmi paohpaoh kha cu record kan tuah ṭhan lai i tu kanmah Dingdi Music Production nih copyright tuahpiak dingin hnatlaknak kan nei cang. Mah kong he tlawmpal te van chim chap ka duhmi cu a hlan lio kan hlaphuah thiammi hna nih an rak phuahmi hla hi a cawmi zeimawzat barawh zat te an rak um ve. Asinain a tam u hi cu cawk loin rak sak hei ti bantuk kha si. A chan nih rak kalpimi rak si caah palh ka tinak kha si loin atu chan ah khan cun ṭha tein kan fim tawlpiak hna a hau, kan kilven piak hna a hauh caah hla an rak phuahmi ah an thiam man tincomi zeihmanh an nei loin ka hmuh. Hlanlio hla an rak phuah ciami hla a larmi pawl a neitu chungkhar nan si ahcun nan duh ahcun keimah Dingdi Music Production zong rak ka pehtlai u law record label he phungning tein kan in tuahpiak hna lai i kan kilven lai, kan ṭhanchopi hna lai tiah kan sawm hna. Atu chan ahcun social media digital chan a si caah hin kan hla pawl in phaisa zong tampi kawl khawh a si. Hlaphuahtu nih an tinco hnga dingmi tingsih ti kan duh ahcun corporate ṭha te kan neih hauh caah khan corporate ṭha te kan tuah ahcun royalty fee kan timi a phuahtu nih zeidah a tinco lai, hlasatu nih zeizah dah a tinco lai, cun music producer nih zeidah a tinco lai, record label nih zeidah an tinco lai ti bantuk pawl kha vawleicung ning phung ning tein tuah ciami phung um ko caah cu phung zul in kan Lai hla kan ṭhanchopi kan kilven hna lai ti kha ka lung ah ummi te cu ka van in chim duh ta mi hna si. Next video zongah hla dang ka van kawl lai i mak mi te kherhlainak ka van tuah ṭhan lai. Okay, next video ah kan i hmu ṭhan te hna lai. Bye bye.